Ndôñ mahéñha. Di nla kobol i buk ini ni kal le hala a yé mahéñha ma ngim ane. I jam lini li nhoo gwéla ndi ikédé nyéiha. Manola ma yé ma ba le bôt ba nol bôt bape inyu i kadal ane. I bôt ba mboñ i jam lini ba ngwés lona ane ipe i i nkôm nlômbi ane mbus. Semkwep, di nla kal le ndôñ mahéñha i mbok dikuu di ane di mondo di loñ tole i heñel makenek ma dikuu di ane loñ. Ndôñ mahéñha i nla ki tisba mbok likot masangô, mbok mbora bôt, mahoñol ma loñ, libak li bôt, nson likenge, lihôô ngim yom, nson i ingin i ke bisu, semkwep, libogok li niñ. Yom di nyi yo ini le, i ngéda loñ i nkon ha bé ane woñi, wee loñ i ñee ane ipe. Kii i mboñ le ndôñ mahéñha i ba? Baa ndôñ mahéñha i yé nseñ? Baa ndôñ mahéñha i nol i bôt ba nlona yo? Baa ndôñ mahéñha i ntibil mame? I ndôñ mahéñha i nkôp matjél i ta bé loñge. Jon ndôñ mahéñha i nla ba ke ni yi ni pék.